ekki á svo. Við viljum einn með osti, einn með dýtlensi, þrjá barna, borgara og fram. Hvað þetta? Syngjandi fjölskyldan. Náður þessu? Nei. Aftur? Aftur? La, við viljum einn með osti. Einmitt það sé þetta. Já, get ég aðstofað? Okkur langar að fara til London um jólinn og lappa um götu stórborgarinnar og vakna á morgnan og búa um bólinn í búðunum, kaupa jólagjafirnar og kíkja á söfnar og kasta latón og grástemminguna í Lundúnarborg. Úr tíma stressaður? Já. Jó, reyndu þetta, þú bara bensir ákvæmstlega? Já, ég veit það bara, mér finnst stundum eins og ég sé sko offsóttur, það skiptir ekki máli það bara. Jæja, þetta kom fyrstu viðskiptavinir mínir. Fyllana súper og frostlegi kaldi að komin er vetur og kæri leysi ekki má. Fyllana súper og frostlegi ná. Hefurðu verið að drekka? Nei. Ég bara keyri ekki fullur bíl. Þegiðu. Veistu hver hámarshraðin hérna er? 60 km hámarshraði, gerði á það er 60 km. Gerðu greið fyrir því á hvaða hraða þú ókst? Ég bið þig forlátt. Þú varst á 85 km hraða. Við stundum verður mönnum að... Þegiðu, kelling. Ég ók of hratt. Það er slæmt en þetta á eftir að verða þér dýrkeypt, vinur. Ó, pabbi, ekki aka svona. Aftur í þar sitja börnum þín. Ég þegja hann aftur í þar. Jóhannes, þetta var nú óþarfi. Þegi þú líka, kellum. Heyrðu, Jóhannes, viltu ekki vera að dónaskap? Hei, af hverju pabbi maður ekki að syngja? Mér finnst að þeim að tala, þá finnst mér líka að við maður tala. Já, það finnst mér líka. Viljiði þegja hann aftur í krakkar? Þegiðu líka, kælling! Fyrirgjöðu, mér þykir þetta mjög leiðilegt. Ég bara gerir mig enga grein fyrir því ákvaða hraða ég ók. Við vorum að tala saman. Tala saman. Þið. Syngja, segir ég. Einmitt. Svo reynirðu meira sig að ljúga að mér líka, söng abinn þinn. Söng abinn þinn? Söng abinn þinn? Ok, ég er búin að fá nóg, þetta er nóg! Nei, hei, fyrirgjöðu. Ég skil ekki að hverju. Það sé ekki að því að þú ert hægt að syngja. Líklega. Já. Ég hugsa að ég sleppi þér með áminningu í þetta sinn. En ef þú svo mikið sem vogað þér að syngja eina nótu þar sem þú átt eftir ólifað, þá er mér að mæta. Er það skilið? Það skilið. Gott. Danni fjölskyldan. Við erum stiginni. Já, pappi, þú skalt bara stíga á petalann. Við erum síðan fjölskyldan.